100 baht hả? For photo. You take photo. 100 baht. Jestem tutaj z moim przewodnikiem Rambo, Pram, i zobaczymy dzisiaj 10 rzeczy różnych, a jesteśmy przed Białą Świątynią tutaj za nami. Pierwszy punkt. Biała Świątynia, mam inny odcinek na ten temat. Ciekawa sprawa, projekt prywatny, z prywatnych środków. Jest jeden pan odpowiedzialny. On stwierdził, że będzie takie miejsce w Chiang Rai, do którego będą przyjeżdżali ludzie z wszystkich stron świata. Odnowił świątynię, która była już starą świątynią, odnowił w nietypowy biały sposób, co ma symbolizować czystość. Jest tutaj bardzo dużo symboliki. Dla ciekawostki powiem wam, że w środku, na przykład na wejściu, widzicie Predatora, a w środku możecie zobaczyć takie postaci namalowane jak Michael Jackson, Neo z Matrixa czy Pikachu. Bilet do świątyni kosztuje 100 batów i jest płatny dodatkowo. Zgodnie z planem wycieczki przewidziany czas na zwiedzanie to 40 minut. Tutaj jest pierwsza dziwna postać, a przed nami Predator. Na wejściu macie taki most i to jest symbol, tu jest symbol piekła. Zobaczcie, jak to wygląda. Ręce wystawione. Jestem przy drugim przystanku. Niebieska świątynia, nazywana po tajsku Rong Sua Ten. To świątynia, która została odrestaurowana 30 lat temu. Widzicie tutaj tygrysy? Sua Ten oznacza tańczący tygrys. Przewidziany czas, który dostaliśmy na zwiedzanie tej świątyni, to 20 minut. Według legendy Buddha doznał olśnienia pod drzewem buddyjskim. Wtedy natchnęła go prawda. Prawda, że wszystko w świecie jest połączone. Tutaj w świątyni miejsca dla mnichów. Nie można siedzieć wyżej niż mnich. Dlatego wszyscy siedzą niżej. Jak siadacie w świątyni buddyjskiej, to czasami chcecie wejść, to pamiętajcie, żeby nie kierować stóp w stronę Buddy. Siadamy albo po turecku, w ten sposób, albo w takim... O, nie róbcie czegoś takiego. Uznawane jest to za obraźliwe. Kolejny przystanek to jest właśnie Czarny Dom, Muzeum Artystów. Bilety kupujecie w tej budce, a kosztuje 80 batów od osoby. Yeah, it's spot, isn't it? You can see it's kind of shifting. Oh yeah. A muzeum nazywa się Ban Dam, dlatego że po tajsku ban to dom, a dam to czarny. To jest super. Zobaczcie, jakie krzesła. To jest od drewna. A tutaj jest taka skóra aligatora. To jest chyba prawdziwe. To jest pyton. Skóra, prawdziwa skóra pytona. A tutaj jest wielki plan robienia sobie zdjęć na tym krześle. Jest też część zewnętrzna tego domu. Są tutaj różne takie ala kaplice, też ze sztuką tego pana, który był założycielem Czarnego Domu. Przewidziany czas obejścia całego kompleksu około 30 minut. Widać, że facet cechował się taką specyficzną twórczością, bo zobaczcie, jakieś takie właśnie wyprawione skóry. Dużo tego jest i to leży na stołach. Rogi,
skóry, kosze, dziwne kształty, kości. Dziwny był, powiem wam, styl tego gościa, artysty. Może ktoś z was będzie bardziej rozumiał takie pojęcie, podejście, głębię artystyczną, to doceni. Zobaczcie na to, jakieś takie ala iglo z kominem. I zobaczcie, wchodzę tutaj, wita mnie wielki penis. A tu jest jakiś taki dziwne stowarzyszenie. No dziwne to jest wszystko. Tutaj jakiś facet siedzi przebrany, nie wiem, w jakimś takim ozdobieniu a la tygrys. Powiem wam, że dziwnie się tutaj czuję, złą energię tutaj czuję w ogóle, ale pewnie jeżeli ktoś ma takie pojęcie artystyczne, podejście, to pewnie to jakoś tam bardziej doceni. Kolejny do takich namiotów, tutaj do takich iglo można wejść. Nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale jest tutaj echo niesamowite. La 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 la. La la la. Są tutaj też bawoły. I tam są takie dziwne rzeczy, te eksponaty wszystkie, ale ogólnie chyba, znaczy dużo jest tu do zobaczenia. Ten pierwszy dom to jest tylko początek, a tu jest cała masa różnych domów, rzeźb, nie wiem, jakichś takich ala iglo, jest bawu, no cały czas jesteśmy zaskakiwani czymś nowym na każdym kroku. Tutaj na przykład zobaczcie to, jest taka ręka, która wystawia, to jest jakiś tam symbol chyba buddyzmu, spokoju i zobaczcie, przechodzą różne bębny, przez to i gongi. Czyli tak jakby, nie wiem, idzie ten dźwięk, rezonuje, w to wchodzi i wypuszczany jest do świata. Przy wyjściu jest tutaj jeszcze taki sklep. Możecie tutaj kupić sobie pamiątki różne. Na przykład proce. I zobaczcie, to jest zrobione jako takie zakończenie, jako takie małe penisy. Nie wiem co powiedzieć, nie wiem jaki komentarz dać do tego. Zobaczcie jaka toaleta. Damska i męska. Dosyć oczywisty przekaz. Przyjechaliśmy w miejsce, które się nazywa Long Neck Village, czyli wioska plemienia z długimi szyjami. Bilet wstępu kosztował 300 batów. Najdroższa rzecz tutaj na tej wycieczce. Pierwsza rzecz, która nas wita zaraz po wejściu, to na prawej stronie i lewej różne wyroby i zakupy. Jest trochę kontrowersji związanych z takimi miejscami. Niektórzy mówią, że jest to nieetyczne, że to nie jest tak naprawdę prawdziwy sposób, w który żyją ci ludzie, te plemiona. To jest zrobione w 100% pod turystów. Jestem tutaj, to wyrobię sobie swoje zdanie. W najgorszym wypadku 300 batów wesprze lokalną społeczność. This is real. This is real. Oh. For eating. But they let women or the I mean, right, like a Burmese people. And in Myanmar, the set. Można robić zdjęcia, to nie jest tak, że nikt się obraża, bo jest ta opłata, więc w sumie podejście dosyć fair. Plemię long necków, długich szyi, wywodzące się tak naprawdę z Birmy. Co tu jest ten long neck? Ja na początku myślałem, że to jest takie coś, co się dokłada, pierścień po pierścieniu. Ale nie, to co roku jest zawijane, odwijane i zawijane od nowa. Nie zdejmuje się tego ani do spania, ani na prysznic. To jest jedna część, drut zawinięty w postać takiego rulonu, który po prostu się nosi. Ta szyja się wydłuża, ale ona się wydłuża tylko optycznie. Ona się nie wydłuża w taki sposób, żeby po prostu ona była dłuższa, bo ramiona się obniżają. Czyli optycznie ona wygląda dłużej, a tak naprawdę nie jest po prostu dłuższa. Widzicie tutaj dużo wyrobów i stanowisk, które rozciągają się na takiej przestrzeni. Tam jest wejście. No to jest taka część trochę komercyjna. To jest chyba taki birmański sposób malowania twarzy.
Te pierścienie, po co w ogóle one były zrobione? Jedna teoria mówi, że to przeciwko atakom tygrysa, to nie za bardzo mi się chce w to wierzyć. Natomiast druga teoria mówi o tym, że jak te plemiona żyły tutaj, mężczyźni szli na polowanie, a kobiety zostawały w wiosce i wtedy, jeżeli jakiś inny najeźdźca przyszedł, to przeciwdziałało gwałtom, dlatego że kobiety nie wydawały się atrakcyjne. Takie jest oficjalne tłumaczenie tego, dlaczego te pierścienie właśnie mają miejsce. Około 40 osób, 50 mieszka w tej wiosce cały czas. Tu ma pani taką poduszkę, czy taką chustkę. To nie jest poduszka, to jest chustka zawiązana, taka, która zapobiega podrażnieniom, odparzeniom. Opuszczam wioskę Longneków. Dla mnie było to ciekawe doświadczenie. Nie widać, żeby ludzie tutaj cierpieli. Pokazują, chwalą się swoją kulturą. Ja oceniam to pozytywnie. Kolejnym przystankiem jest lunch, jest obiad, który jest wliczony w cenę. Mamy tutaj parę potraw, takich bardzo prostych. Frytki, ryż, makaron. Tutaj jest jakaś zupa, pomarańcze i warzywa. No zjemy i jedziemy dalej. Kolejny przystanek na trasie to plantacja herbaty. Tu w Chiang Rai hodowana jest herbata, hodowana jest też kawa. My przyjechaliśmy na plantację herbaty, będziemy robili degustację herbaty i zaraz będziemy mieli chwilę czasu wolnego. A przede mną krzewy herbaty. This strong, eh? Plantacja nazywa się Choi Phong. Są tutaj takie miejsca, centra. Jedno z nich jest w tym, w którym się znajduję teraz. Tam jest na przykład drugie, w których można się napić, zdegustować degustację herbaty. Tutaj pani nalewa do małych kubków i degustujemy. Okay, zobaczcie, wszyscy poszli, był straszny tłum tutaj, wszyscy poszli, a ja sobie zostałem na spokojnie i teraz będę robił ten tasting taki bardziej kulturalny. Dobra, to jest taka bardzo wyrazista zielona herbata, żeby wam jakoś opisać, bez gorzkiego posmaku. Bardzo dobra. A tu jest sklep, kawiarnia z zieloną herbatą i lody z zieloną herbatą i ciasto z zieloną herbatą. Croissant z zieloną herbatą, ciasto z zieloną herbatą. Tu jest kawiarnia, tu jest miejsce do jedzenia i piękne widoki. Teraz schodzę, żeby zobaczyć, jak wyglądają faktycznie krzewy herbaty. Bo powiem szczerze, nigdy ich nie widziałem z bliska. Tak wyglądają alejki, tak wyglądają liście. Tu można wchodzić. To jest wszystko dla turystów. Mam tutaj krzew herbaty przede mną. I czy to w ogóle pachnie? Zrywam parę liści. Jakoś super nie pachnie, trochę pachnie herbatą. Zrywa się te malutkie listki z czubków, je się, suszy i wtedy jest to najwyższej jakości herbata. No i one potem odrastają i znowu się je zrywa, czyli taki proces powtarzalny. Zdjęcia w tych krzewach herbaty, jak widzicie, tutaj są bardzo popularne. Wziąłem sobie lody z zielonej herbaty. Dobre, lekko słodkie i takie ciastka na parze z zielonej herbaty. Smakuje jak ciasto na parze. Nie czuć właściwie tam zielonej herbaty. Herbata oolong z miodem. O, to jest dobre. Dobre. Polecam wam tutaj, jak tutaj będziecie, to szczególnie polecam wam lody z zielonej herbaty.
Jesteśmy w Wat Hapa Maesai Chiang Rai. Tu jest wejście. Idziemy zobaczyć małpy. Miejsce to znane jest z małp. Jest klasztor taki małpy, okej. Jest trochę niebezpieczne, bo małpy mogą zabrać coś, mogą złapać i zabrać. Leslie na przykład w Kuala Lumpur zabrała torbę małpa i po prostu uciekła z nią. Drugi pan przewodnik, zobaczcie, ma taki kij i tym kijem chyba będzie nas bronił. Protecting from monkeys. Zobaczcie, nie ma żartów, naprawdę. Wziął ten kij, żeby w razie czego poszedł z nami, żeby w razie czego tą małpę po prostu odgonić, jak będzie zbyt agresywna. Skaczą małpy po drzewach, zobaczcie. Miejsce nazywa się Tampum Tampa, jaskinia małpy, małpia, Monkey Cave. There you go, little guy. Oh! A tutaj obok są ryby, zobaczcie. Nie wiem, czy widać, to są pyski. Pyski sumów. Jest ich tak dużo, że jest czarno. Relax, right? Chillin'. Można wejść do jaskini, do tej jaskini małp. Tutaj zobaczcie, po schodach na samą górę i tam jest rzekomo ta jaskinia, natomiast ja wam tego nie pokażę, bo noga mi nie pozwala wchodzić po tych schodach. Jesteśmy przy granicy z Birmą. Tu za mną jest punkt graniczny granicy z Birmą. Przyjechaliśmy tutaj, mamy 20 minut czasu wolnego, żeby się przejść, zobaczyć. Granica jest teraz zamknięta. W Birmie cały czas trwa konflikt, trwa rewolucja, wojsko przejęło władzę, jest tam po prostu gorąco. Przy granicy tutaj są różne sklepy, przyprawy, ubrania, alkohol, pierścionki, wyroby z kamieni półszlachetnych. Mamy tutaj 20 minut, żeby się przejść. Tak, tutaj znajduje się tak zwana Walking Street, Ceylon Joy Walking Street, możecie zrobić zakupy. Wszystkie rzeczy praktycznie te same co wszędzie. Truskawek wino tutaj robią, to jest może taka ciekawostka. Budowane są tutaj truskawki też w tym regionie. You can see new building, big building in Laos. Przyjechaliśmy do kolejnego punktu, tak zwany Złoty Trójkąt, Golden Triangle, gdzie spotykają się Laos, Myanmar, czyli Birma i Tajlandia. Macie tutaj Mekong, a tutaj jest rzeka Ruak. Idziemy sobie tutaj i wyjdziemy do punktu widokowego i zobaczcie. Tu jest Laos, tu jest rzeka Mekong,
Tu jest Myanmar, Birma, tu już ten kawałek ziemi, a tu jesteśmy w Tajlandii. Pytałem się, jak to jest, że to jest tak blisko z granicy do granicy, z Birmy chcą ludzie przyjechać do Tajlandii. I pan powiedział, że tutaj ci, którzy mieszkają, to nie potrzebują wizy, mogą w tom i z powrotem jeździć pomiędzy. Natomiast tych imigrantów chyba zatrzymują po prostu wcześniej. Złoty trójkąt. A tutaj na tym punkcie widokowym jest Budda, który pokazuje spokojnie, żeby narody ze sobą nie walczyły i żeby dawać sygnał spokoju. Taki punkt widokowy, możemy sobie potem przyjechać na dół, można też tutaj przepłynąć sobie łódką, my pewnie tego nie zrobimy, nie mamy już czasu, natomiast Złoty Trójkąt to jest właśnie to miejsce, które wam pokazałem. Wat Pratat Pukao. Tu jest wejście do świątyni na górze. Ale ładna, możecie wejść po schodach i zobaczyć. Ja lubię takie miejsca. Mniej komercyjne, z pięknym widokiem. Wyobraźcie sobie tutaj siedzącego na tym murku medytującego mnicha buddyjskiego, który patrzy na ten piękny widok i stara się odnaleźć harmonię. Marihuana. Real. Jesteśmy pod Muzeum Opium. Tutaj widzicie, że z maku zasionego zbiera się tą makówkę i z niej w procesie przetwarzania wytwarza się opium. A dlaczego tutaj jesteśmy w tym Muzeum Opium? Jesteśmy w Złotym Trójkącie, a dlatego w Złotym Trójkącie złotym dla biznesu, bo jest po prostu kraje się spotykają i można handlować nielegalnie. Hodowla opium i handel opium jest cały czas nielegalny w 3 krajach, natomiast prawdopodobnie jest tak, że w Birmie są miejsca, w których się hoduje, a tutaj po prostu prawdopodobnie jest tak, że się tym handluje. Narzędzia, którymi ścinano główki makowca. Przeczytałem tą historię. Po 3 do 7 dniach od opadnięcia od ostatniego płatka z makówki ścina się tą makówkę, wkłada do takiego ala garnka, napuszcza soki, nazywa się to surowe opium. Żeby 1,6 kg opium uzyskać, to 3000 tych makówek jest potrzebne. No i tam różne inne fakty. Na górze w Muzeum Opium mieści się jeszcze takie miejsce, gdzie widzicie różne stroje plemienne. I zobaczcie, tutaj jest też plemię Longneków. A to jest pani, której chyba mam zdjęcie, bo wygląda podobnie. Robi się ciemno, idziemy jeszcze, jest godzina 18 i idziemy jeszcze zobaczyć wielkiego Buddę. Z Muzeum Opium do wielkiego Buddy jest dosłownie parę kroków. Kończymy zwiedzanie, już ciemno jest, kończymy pod wielkim Buddą. Cały dzień od 8:30 do 18:00 zwiedzania. Koszt 990 batów plus 180 za Czarny Dom plus 300 za wioskę Longneków. Tyle na dzisiaj. Sami ocencie. Cześć. Đây để đưa ra.